Lelo Vanyaza Voice Box munokhala kukambirana nkhani zikuti zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi takubweretserani mawu a bambo Phalombe Big Boy. Iwowa samabisa amasapota ndithu chipani cha Democratic Progressive Party ndi akuwafuna kwa Malawi kuti ngati Malawi mukufuna mtendere koma kutafendeza otchipa umoyo wanu ndi kumayenda bwino ngati nzika za dziko la Malawi chanzeru kuchita mu chaka cha 2025 ndi kuvotera chipani cha Democratic Progressive Party komanso a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndeni kalimodzi pa Vanyaza Voice Box kutemva kuti a Phalombe Big Boy akuti bwanji pa nkhani imene ndipo akamaliza chonde musayiwale kupanga comment maganizo anu in the comment section below pano Vanyaza Voice Box. Mwadzuka bwanji Malawi okondeka kumene muli. Ndinetu Phalombe Big Boy ndabwera mawa uno kufuna kukulimbikitsani Amalawi nonse kumene muli. Landirani mone Amalawi mosangalala chifukwa chaka cha mavuto chija chapita. Chaka ichicho ndichoti Amalawi tizipangire mtendere wathu. Chaka ichicho tizipangire mtendere wathu, chaka chimene chitione kuti timvotera ndani. Koma ine ndimakuwuzani mosayang'ana mosakayika kuti ngati ineyo Phalombe Big Boy sizitengera kuti chifukwa choti ndimanena kuti ndine Phalombe Big Boy. No. Koma ineyo ndikuyenereka kukuza ndichochita Malawi musatengere kuti kapena ndimanena kuti kwathu ndi ku Phalombe. Ndikanakhala ineyo chaka ichi cha 2025 ichi chimene tachilowachi ndiye kuti ndikanakhala ndi maganizo abwino oti ndivotere chipani cha DPP. Ndivotere chipani cha DPP. Ndichose chipani chokuphachi. Chipani chimene chadula miyoyo ya anthu ambiri, anthu aphedwa ndikusiya mabanja awo. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi muboma ililo la Malawi Congress la MCP, muboma limene anthu takhala tikuzunzika kukhala mwamantha dziko lathu lomwe, kugona ndi njala dziko lathu lomwe, kumakhala ngati ndife mafolena. Mmene tikunena pano mtundu wina wa anthu umene unapita ku Israeli ndiuchaso unaphedwa cha. Azibalatu ena analuza miyo kumene kuja kuphedwa. Ndiye ifeyo ti ekumayimbira m'manja. Iya boma ndilo mweli. Iya boma ndilo mweli. Boma lache liti Amalawi. Kwa inu amene mmati kuti boma ndilo mweli. Chifukwa ndikuziwa kuti tilipo ankhutu kumvena acha amene timanena kuti boma ndilo mweli. Siyani kaganizidwe kopepera. Osasangalasa munthu. Osatengera kuti yayi chifukwa choti munthu uyuyo ndi wakunoko kukasiya, koma yang'anani kuti munthu wanu wakukasiyayo chikupanga iye ndi chani. Ndale ndinamvapo a Dr. Bingwa Mutharika ananena kuti ndale ndikukolana osati kuphana. Chifukwa ngati pandale chakwera wampha chilima muziwe kuti ndale wale pandale chakwera ndolephera. Chakwera pandale ndolephera. Ndi chifukwa chacheleyo kunkuyu akumanena zopepera zosakhalamo kusonyeza kuti ngakhale kunkuyu cholankhula alibe, akuziwa kuti ambwita. MCP yambwita. Ndi Amalawi anzanga sitingakhale ndi chipani chimene chambwita, chimene chilibe sokolo, chimene sichikuziwika kuti kodi MCP ipanga chani. Ndikunena tu kwa munthu wina aliyense kaya wakunsanje, wakumpoto, wakuchitipa, wakukalonga, munthu amene yoyo kaya wakumangochi, kumakanjira, kumulanje, kucholo, kuchilazo, ndi uthenga uwo ukuyenereka kupita kwa munthu wina aliyense. Ndikuti Amalawi
kwa amene tiaona mavuto amene tikuziwa kuti mu dziko la Malawi sizikuyenda bwino, ayesesa kuti kukatenga mathematics kuti abere chisankho chifukwa akanaziwa kuti chikupangayo mu dziko la Malawi IMCP ndi cholondola, sakanakhala ndi maganizo okatenga mathematics kuti abere chisankho. Kukanakhala kuti dziko linoli president ache mutu wake umagwira, akanatha kuziwa kuti pa umoyo wa munthu ukuchipata kumafunika mankhwala. Ndiye ngati kuchipata kulibeko mankhwala, umoyo ukhala uti bwanji? Takati kunena mbuyo monsemu, takati kulongosola mbuyo monsemu. Sikuti ndi Phalombe ka big boy amene wakhala kulongolwa kubwebweta mbuyo monsemu kuti Amalawi tiyeni tipangeni izi. Tilipo ambiri. Tilipo ambiri takhala tikulankhula ndipo tikumva Amalawi. Tiemoni tisinthe. Boma ililo pa 16 September likuyeneleka kuchoka mboma. Siti kambaso zoti kapena 2024 pa 16 September ndiye kuti MCP izachoka mboma. Tili mu 2025 pa 16 September panopata ngosala ndi miezi yochepa kwambiri. Miezi yochepa kuti tichose boma limeneli. Amalawi anzanga, ziwani kuti mavuto alipo andoti apangisa kuti ngakhale ana ku skulu alephere chifukwa cha boma limeneli. Boma likulephera kuganiza, boma likulephera ngakhale kupeza mafuta a galimoto kuti anthu amene akuvutika m'mizi kapena matenda azinyamulidwa ku chipatala mwachangu. Boma lalephera. Wina aliyense asakunamizeni kuti boma la MCP chilipo ndicho chapangayo pamene ili mboma. Ndakhala ndikunena kuti wina aliyense asazakunamizeni kuti yayi boma la MCP lilikalikiliki kukonza ziko kapena kupanga chitukuko. Zimene zija zikuchitika za misewu khaza chani, zimene zija ndi zinthu zoti akupanga ni maiko akunja amene amaziwa kukonza ziko. Sindrama zochokera ku MCP kapena kwa uje kwa Chakwera. Asakunamizeni. Achakwera chitukuko chimene chabweresa muziko lino la Malawi ndi kupha, ndi kuononga, ndi kusakaza chuma cha ziko lino. Ndi chifukwa cha Malawi panopa tikusafala maiko akunja. Amalawi ambiri panopa akuzuzika mu ndende. Koma president alipwi masotongo ngati nanzikambi. Kuganiza saganiza ulo pang'ono. Ndendi kunenesa. Kulibe kuopsezana. Kulibe kapena kumauzana zinthu zoti iyayi amene litemo ndilisakana. Iyayi kulibe kusakana. Tasakana. Talepherana. Kuteko munkhalango gwape amabadwira munkhalango momuja ndikukulira momuja, nkango so ndikubadwira momuja kapena nkango ndikukhala mmene muja, nkango uja ndikufamo ndi ukalamba gwape ujali momu. Nde panopa tinene kuti MCP kwatha nthawi yanu yatha. Kulibe kuti kapena anthu tizikuuzani kuti yayi MCP mukaona kugawa chimanga si cha MCP. Chimangacho chachokera ku mabungwe, iwo akungotenga maina awo kumadinda pa matumba a chimangapo. Ndeno Amalawi mukapusisika ndi kuti chifukwa choti mwaona kuti pa thumba lalembedwa MCP, inuyo ndikumati kuti iyayi nda MCP akugawa. Akanakhala anthu anzawo akhala mboma, simunaonepo kapena UDF italemba thumba la chimanga kuti iyayi thumba iliyo ndi la UDF. Iyayi chimangogawidwa. Simunaonepo DPP italemba thumba DPP chanchani thumba la chimanga. Iyayi awawo kuti muziwe kuti alephera, akufuna china chilichonse alembe zina lawo, kumeneko ndikulephera uchisiru. Lero agulisa nyanja. Ndiye kuti muziko la Malawi tikhala ndi chani?
ngati president walephera kufika pogulisa nyanja Amalawi ziwani kuti president yu mutuma ine ndimanena chilungamo sikuti kapena ndimabisa mutuma Dr. Lazarus Chakwera mulibe mu ubongo muli khungwa. Izizo ndimanena kwa iweyo ngakhale wa MCP amene umakhala ukunyoza kuti awa kapena samalankhula bwino. Ine ndikukuza kuti ngakhale Chakwera kanakhala bambo anga ndikanamuza kuti abambo inu mutu wanu somagwira ntchito. Chakwera kanakhala ine kapena ndi mbuyanga ndikanamuuziratu kuti akule mutu wanu usugwira ntchito mukutipangisa manyazi. Kapena Monica Chakwera kanakhala kuti ndi mlongo wanga ndikanamuuza kuti ukamuuze mamuna ako anthu muziko munomo akugona ndi njala. Koma ndimasangalala chifukwa chani? Chifukwa choti banja lonse iliro linachokeraso ku banja lovutika. Atalowa mboma ataona ndalama anathamangira ndalama sana thamangire miyo ya anthu. Ndi chifukwa chacheso anathamanga kuti atiyemo ndimpeni uje chilima. Anayiwala kuti iwo step yawo yoti akhale ku State House anali chilima. Amalawi ine amene ndikunena pano moyo wanga umakhala pa riski chifukwa choti ndikufuna inuyo Amalawi mukhale pabwino. Kwa anthu amene amanyoza DPP amene wowo ndikufuna ndikuuzeni ndi chimozimozi umunthu mutuma usuma kalamu. Amanyoza amaziwa komanso ndimakuuzani ndimakupasani mwambi kuti mukasaona mtengo ukuzuzika mtengo anthu akukwapula kuma ugenda mtengo ziwani kuti mtengo umene uli ndi zipaso zabwino. Ndiye mukazaona anthu zuwa likutuluka ngakhale anthu mkukhala ma social media ndikumakamba za chipani cha DPP ziwani kuti DPP ndi imene ili ndi kuthekera imene ili ndi maki aziko lino la Malawi. Amalawi ngati tikufuna kugula fertilizer ochipa tiyeni tivotereni DPP. Ngati tikufuna umoyo wathu ukhale wabwino tiyeni tivotereni DPP. Ngati tikufuna kuti nyanja yathu ija iwomboledwe tiyeni tivotere DPP. Izizo ndikulankhulazi. Ndine citizen, ndine mwana, ndine nzika wa ziko lino la Malawi. Ndabadwira momuno, ndakulira momuno, ndaphunzira skulu momuno. Chimene ndimakamba zimene ineyo ndimaziwa kapena zimene ndaona. Ndikamakamba izi sine makamba kuti kapena DPP andipase ine ndrama. Ndimangokamba ndimagwisa ntchito ndrama zanga. Ndikamapanga zimenezi. Ndiye ndikukuza na Amalawi anzanga izizo ndimangokufunirani zabwino kuti musanyengedwe ngakhala atabwera kukupasani chimanga nthawi yonse mwakhala mukulira. Pazaka 4 or 5 takhala Malawi tikulira nkhani ya njala, nkhani ya chithandizo, nkhani ya zinthu kudula mpaka pano zinthu ndizodula. Musalole kuti Chakwera abwera kunamizeni kumakuzani kuti mukandivotera ine thumba la fertilizer nza kugulisa 10,000 asakupotozeni. Yeti walephera pano pa fertilizer ali 135,000, chimanga 65,000, mafuta ali 6,000. Ndiyeno iweyo kanyamuka ukamvotere Chakwera mutu wako sukugwira ntchito. Amene angatenge voti yache ndi kukavotera za uchisiru ngati zimenezi mutu wake sukugwira ntchito. Muzizi wakuti pa 16 September amene atakhale panzera ndikumakamvotera Chakwera mutu wake sukugwira ntchito. Muziwe zimenezo. Chifukwa ola atakupasani ndrama ilibe value. Muzizi wa zimenezo. Wangokupasani mapepala.
ziko lopanda forex munamba mwaliona kuti nthawi ya kampeni ija 2020 kunali kung'amba kukamwa kunena zosakhala izo. Lero walephera, chakwera ndolephera, asakunamizeni, asakupotozeni. Amalawi, voterani chipani cha DPP, voterani Alpha Peter Mutharika, voterani APM. Ndinetu Palombe Big Boy. Mukhale ndi siku labwino Malawi anzanga, ndimakukondani. Chaka ichicho cha 2020 ndi chaka choti Malawi iyi timpulumuse ndi mavoti yathu. Ndikufunirani zabwino zonse. A Professor Alpha Peter Mutharika ndikukufunirani zabwino mu 2025. Mukhale ndi moyo wa thanzi kufikira pa 16 September. Zikomo kwambiri.